Ih zanc buatc jienv norm naaiv ninh mbuo nzaaux sin biauv. Nzaaux sin wuov, ninh mbuo hnyuotv ndie miv daaih nzaaux sin wuov, bun janx nzaaux sin. Naaiv mbuo mienh nyei biauv, domh zuangx biauv. Ninh mbuo maaih baeqv lengh bueic mienh, ninh mbuo gapv jienv zoux norm biauv daaih wuov, hnyuotv ndie miv bun janx nzaaux sin. Mv baac hiuv duqv ninh mbuo nzaaux yietc dauh naaic qaqv mbu'ziex, mv baac mv naaic ninh mbuo. Zinh ndaangc loz-hnoi wuov ninh mbuo gorngv gapv zoux norm biauv ziangh hoc wuov mienh janx mv gaengh daaih nziaauc camv. Ih zanc janx duqv zoux gunv camv, nor ninh mbuo mv baac zoux duqv mingh nyei. Ninh domh zuangx nyaanh mv baac maaiz duqv norm cie siang, tor zaangh lo haaix, tor ndie miv lo haaix. Naaiv ninh mbuo nzaaux sin tongv. Ninh mbuo longc ndiangx gorqv weih daaih zoux tongv, ndiangx-tongv. Dapv ndie wuom buangv gu'nyuoz nyei, janx bieqc gu'nyuoz naaic ziemx. Ninh tongv hnangv nor, ninh ndiangx-tongv. Zeiz nzunc bieqc diuh i dauh oc, hnangv i hmuangv i dauh bieqc norm tongv. Aeqv, ninh mbuo ziangh hoc nzaaux ziangh hoc 40 wuov minute. Mv bung maaih qongx, qongx maaih buo biei norm. Mv maengx maaih qongx, mv qongx ziouc maaih buo biei norm tongv nyei gu'nyuoz. Mv bung ziouc maaih buo qongx, mv bung, yietc qongx ziouc maaih i buo norm tongv, i buo norm ndiangx-tongv. Naaiv haaix zanc yaac duih jienv mbiungc yiem. Yuoqv gorngv yaac duih, juangv gorngv yaac duih nyei mbiungc lomc haaix zanc maeng nyei. Miev mv nqaai, ziangh hnyangx daaih maeng nyei. Naaiv norm deic-bung naaiv ndau siqv nyei, ndau nyuh, ndau yaangh, ndau nyuh. Deic mbiungc ndau ndorngh, ndau nyuh kungx jitv heh hnangv. Yuoqv gorngv daaih nor horpc, norm deic-bung juangv gorngv nor naaiv horpc. Juangv yaac juangv aengx deic mbiungc ndau aengx ndorngh. Meih mv baac mienh saah? Meih mv baac mienh saah? Mv zeiz mienh. Zeiz mienh nyei. Zeiz mienh nyei. Meih zoux gong nyei naaiv orqc? Mbuo zoux gong mbuo ziex dauh yiem naaiv gu'nyuoz? Yie mbuo maaih 10 lengh dauh nor. 10 lengh dauh. Hnoi-hnoi se daaih zoux jienv yiem nyei orqc? Hnoi-hnoi zungv yiem nyei. Laengz zingh duqv buatc oc. Youz diuc mbuo yiem haaix nor daaih? Yie mbuo yiem Meiv Guoqv. Meiv Guoqv daaih. Yie bueix ndau meih nyei biauv wuov. Meih naaic yie nyei muoc. Meih nyei muoc. Norm naaiv zoux mv ziangx, caengx nzoih nyei. Norm naaiv caengx nzoih ndiangx zoux mv ga'naaiv ziangx mv bung. Naaiv zaqv fai haaix nyungc? Naaiv mbuo zaah, bieqc nyei zaah. Kaeqv mienh daaih ninh mbuo doqc zaah bun kaeqv mienh hopv. Mv cangx gauh juangv diqv dien, kaeqv mienh gauh zoqc deix. Yuoqv gorn mbuo daaih gauh camv oc. Jorm-jorm deix nyungc nyei ninh mbuo daaih gauh camv. Hnangv wuom oc. Laengz zingh. Zanc dauh mienh zoux gong mienh, gong sieqv yangh deix jauv mingh hnangv. Nyei nzaaux yienc dauh mienh nzaaux yienc nyei nzutc nyei 100, 100 naaiv ndau nyei zinh. Ba'hnyangx zungv maaih nyei mienh nyei naaic hnangv Meiv Guoqv naaic bung daaih. Ninh mbuo daaih maaih nyei 20 lengh. Hlauv hlang gorx, ziux ziux mv jomc naaiv hlauv. Hlauv hlang gorx ziux ziux mv dorng ga'naaiv. Ndengc zaqc hlang gorx zaqc gorx. Buonc naaiv mienh ni. Jai bueix jienv dorn ndau. Mv ndaengc naaiv haaix daaih zoux naaiv siang-biauv naaiv? Naaiv mbuo youz hnangv. Orv, zoux naaiv norm lo biei daic naaic fai? Ndipc gaax nor. Jai nyei jai, juv nyei juv, naaiv jai hingv. Domh hlauv longx gorx mv baac mbiaec baac mienh mv dangh. Cietv betv hlaax, dengh cuotv mv baac lorqc, mv dangh naaiv nzengc jiex ziangh hoc mienh mv maaih. Yie mbuo yangh jienv mv diuh jauv-lui njiec, njiec ndiev maengx nor gorngv Ba'miuh Laangz nor, jangx wuov deix mbuo mienh laangz. Mienh laangz, janx-laangz daaih nitv jienv nyei, daaih zorpc jienv nyei. Naaiv deix dien hun gu'nyuoz ninh mbuo zuangx nyei lai nzueic nyei. Mangc ninh lai, lai nzueic nyei. Dien hun haih hepc nyei, mv baac zuangx nyei lai. Naaiv maaih mbuo nyei waac nyei. Maiv zeiz naaiv haaix nyungc mbuo lorngx ndoh laatc lo haic, mbuo beu njuov paaix nzuqc lo haic. Naaiv ninh heuc hlauv nyouh nor, mbuo duqv mbuo bung nyei waac heuc haaix nyungc baeqv mv hiuv. Mv hoqc hlauv naaiv ninh nyei mbaeqc zuqc kuv haic. Ninh gorngv mbiaec yaac kuv nyei nor. Naaiv nyungc hlauv ninh mbuo paaix nzuqc zieqv ga'naaiv lo haic wuov, ndoh ga'naaiv lo haic, zieqv ga'naaiv lo haic. Hlauv faix nyei. Meih zungv zuqc oc. 700. Naaiv lui faix haic. Naaiv daaih gu'nguaaic lui, yie lunx daaih bun ninh zuqc, ih hnyangx ninh zungv zuqc aeqv. Haaix baav haih zuqc nyei hoc. Meih zuqc jienv lui-nqomc yie zungv zuqc loh, meih jienv lui-nqomc. Mv nangh maah. Maaih zaqc deix maah, maaih zaqc deix lorqc. Mangc mv duqv zaqc ni naaic, lunx youc kouv, corc youc kouv ni. Ih maaiz deix bun hitv ciev zungv nziaauc hnangv. Longc nyei, jangx zuqc qaqv zuqc maaih dauh hietc daaih meih bun ninh. Mv dauh naaiv, mv dauh cie naaiv zungv zuqc. Ninh zuqc buatc nangh haic naaic. Naaiv gorngv naaiv yie zuqc haih zuqc nyei. Nyic ziepc deix. Mbuo nyei jauv naaiv daaih maaiz. Dauh naaiv ninh nyei sieqv naaic. Sieqv naaic. Mbuo nyanc, mangc mienh sieqv cauv lai, cauv lai sui. Sieqv ninh cauv lai sui. Zoux nzauc aiv nyei. Mbuo gox guatc zauh ndiev. Biauv naaiv zoux duqv yaauc, mv baac zoux homestay nor wuov. Ndau meix nyei, gorx nyei biauv zoux mv gaengh nangc ziangx. Zoux mv gaengh ziangx oc. Zoux duqv yaauc, kungx longc ndiangx. Hnangv nqaang mv bung longc, longc cement wuoqc daaih. Hnangv nqaang mv bung longc cement wuoqc. Mv ndaangc maengx bung longc, kungx longc ndiangx. Ga'ndiev ndau yaac baac hnangv ndiangx. Gu'nguaaic, ceiling gu'nguaaic ndiangx. Naaiv ndiuh baac longc ndiangx weih jienv, huing jienv. Mangc deix gu'nguaaic wuov siou lingh wuov ndiangx. Ga'ndiev ndau yaac buatc longc ndiangx. Ga'ndiev ndau maiv benx longc ndiangx. Naaiv ninh gengh ndaangc, jangx norm biauv gengh ndaangc. I nzangh.